amene ndithu wawina nawo mphoto ku Maso Award kumene kuti ndithu wawina mphoto ngati content creator kaya comedian whatever. Komano nkhani imene tabwera nayo pano ndi nkhani yokhudza ndi video imene mwaonera kumayambiriroko kutera kuti mnyamata ameneyo anafunsidwa funso kuti atakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika iyeyu kodi angamulangize kuti chani. Khanga ndi nkhani yake imayenda motero nde iyeyu ndithu comment yake inali imene mwayimva kumayambiriroko. Zimene zitu ndithu zapereka ma reaction osiyanasiyana kuchokeranso makamaka kwa anthu osiyanasiyana. Anthu ena akunena kuti mwanayu sanayankhule bwino. Ndithu zachidziwikireni kuti mwanayu sanayankhule bwino monga mtsogoleri wa dziko komanso munthu wachikulire amene ndithu ayankhule zinthu zabwino ngatinso munthu osangalatsa, koma ndapezeka kuti wayankhula zinthu zimene samayenera kuyankhula makamaka pagulu komanso pa live ngati pamene paja. So taona ndithu magulu anthu osiyanasiyana masamba mchezo akupereka malangizo kuti mwana iwe ukuyenera kuphunzira kulemekeza anthu akuluakulu. Moreover munthu amene amamuselewulayo kamaselewula kamatani ndi mtsogoleri wa dziko lino, mmodzi mwa atsogoleri amene ndithu amakondedwa kwambiri ndi Amalawi. So zimene ndithu zabweretsa ma reaction osiyanasiyana. Taonanso ndithu makamaka anthu amene anapanga mwambo umenewu wa Maso Awards anabwera ndithu poyera kuti panali ziganizo ziwiri zimene amafuna achite pa mwana ameneyo. Chiganizo choyamba ndi chomulanda award imene ampatsayo. Chiganizo chachiwiri ndi chomuthandiza kumpititsa ndithu kwa anthu awiri atatu kuti ampatse uphungu wamene angamachitire hando zinthu zake. So amene wa Maso Awards aona kuti yayi asamulande mwanayo makamaka award imeneyi. Mwina tingoti tu mwana tifuna tichule pano zaka zake, anthu akunena kuti ndi mwana wa zaka zokwana 12 ndipo amapanga ma video osangalatsa pamene mapezeka ndithu ma social media mu masamba mchezo ma video yake sosowa kungosecha kuti mahempe abwera ndithu ma video yake ndipo muonera museka ndi mwana ndithu oneka kuti luso lilimo, komano mwina angofunika guidance. Komanso mnyamata amene amamupanga manage mfana ameneyo anapepesanso ku mtundu wa Malawi kuti iyeyu samadziwa chilichonse kuti mwana ameneyo akhoza kuyankhula zinthu ngati zimenezi, kotero kuti wapepesa komanso akupempha Malawi kuti ampase second chance chifukwa akadalibe ndithu ndi moyo mmudzi wabe mnyamata zaka 12 ndi nthawi yoti munthu umapanga mesapu kaganizidwe kama zakhalabe kenakake. Komanso anthu ena kuonjezera kuti mwanayo anaoneka kuti anakondwa kwambiri. Mukudziwa inu nkhani ya mawadi ndi komanso kutengeranso kuti ndi mfana, so nkhani yake ikuyenda motero. Komano sitinamvepo kuyankhula kulikonse kuchokera kwa akuluakulu achipani chimene cha DPP mwina amene amayankhulira chipani chimenechi kapena amene amayankhulira boma kuti kodi ngati uthenga umene aumva achilandira motani. Koma tikukhulupirira kuti nawonso ndi anthu amene amvetsetsa kuti munthu ndi mwanayo ndi wachichepere. Akanakhala munthu wamkulu woti ndithu kaganizidwe kake ndikukuthwa kozama tikananena kuti yayi pamene poponde ndi ina yake, komabe mwanayo timpaseni ndithu mwayiwina kuti timve kuti kodi zinthu zake ziyende motani. Kutereko chimene tabwera pano choti tingofotokoza nkhani yokhudza mnyamata ameneyo amene ndithu anayankhula zinthu zosakhala bwino zokhudza na mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Tapanga subscribe, like, comment komanso share chifukwa pano pa channel chimene cha nkhani zanu mwa dzina lake timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana, kotero kuti cholinga chathu ndikufuna kuphunzitsana, kuunikirana komanso kuthandizana zinthu ziwiri zitatu until kanthawi kena pomwenso tibwere ndi nkhani zosiyanasiyana. Tingoti mwakumano nonse zikomo.